142 is just like the Brahmastra. At that time, currently the 142 is under the Supreme Court. So it means it is under the guided hand. It is not misguided. The Supreme Court is the final court of appeal under the Constitution of India. It is the apex court of India. Sarvocha Nyayalaya. So the Supreme Court knows when to use the Brahmastra, the Article 142, and when to practice the restraint. जब Supreme Court 142 यूज कर रहा है तो उस टाइम पे आप कुछ इंटरफेरेंस नहीं कर सकते कोर्ट के साथ, इसमें बदलाव कीजिए, इसमें तो और बहुत सारी अमेंडमेंट्स चाहिए, नहीं, टाइम पास नहीं है 142 कि वो ऐसे यूज हो जाएगा। मैं डिसाइड करूंगा व्हाट इज राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग, कि दिस इज द मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी। दिस वाज सेड बाय द ऑनरेबल सीजेआई साहब। उन्होंने कहा कि मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी, आपने वीडियो देखा होगा इसमें जो Presidents may come and go, but the Supreme Court goes on forever. Hello everyone, my name is Vikram Sharma and I welcome you all to my YouTube channel. Since I am teaching into the field of UPSC Civil Services since August 2016, I teach the subject of the Indian polity and constitution, international relations, internal security. All right. So into all these subjects, I find my interest and one of the most relevant and the most authentic and practical one, and which is in tuned with the demand of the examination of the civil services, is only one of the subject, that is the Indian polity and constitution. One of the most relevant subject of the UPSC civil services examination. So when you study about the Indian polity and constitution, you find a lot of topics which are very much fascinating. Like including, I brought one topic for all of you, to all my respectable students as well as the audience, that is the Article 142 of the Supreme Court of India. It is the Brahmastra. Like Brahmastra, when I'm saying that it is a Brahmastra, it means it cannot be used just like that only. It cannot be used into the regular courts of appeal. It cannot be used into the regular cases. It will be used into the rarest of the rare cases. Even if you see the Mahabharat, during the time period of Mahabharat, when the Ashwadhama has killed the all the sons of Draupadi and his brother Drishtadyumna. So after that time period, he went to the Ved Vyas, but he was not able to kill the Pandavas. And the Pandavas reached to the ashram of Ved Vyas with Lord Krishna. And at that time, the Ashwadhama used the Brahmastra against the Pandavas. This was the very first time when properly the Brahmastra was used in the Mahabharata. Or after that, the Lord Krishna also instructed the Arjun that you should also use your Brahmastra. Because Brahmastra is such a kind of power, it cannot be controlled by any other astra. So you have to use the same energy to control that energy. So the Arjun was also pressurized to use the Brahmastra. At that time, when the Ashwadhama was using the Brahmastra, he was not knowing the wide extending powers of the Brahmastra. But on the instructions of the Krishna and the Ved Vyas, the Arjun took his Brahmastra, he returned his Brahmastra back. But Ashwadhama was not into that position. So at that time, the Lord Krishna cursed the Ashwadhama that you will be having an unending life on this earth. And that is the Kalki that you may see, the Kalki avatar, the one who will be protected by the Ashwadhama. So 142 is just like the Brahmastra. So at that time, currently the 142 is under the Supreme Court. So it means it is under the guided hands. It is not misguided. The Supreme Court is the final court of appeal under the Constitution of India. It is the apex court of India. Sarvocha Nyayalaya. So the Supreme Court knows when to use the Brahmastra, the Article 142, and when to practice the restraint. कब control करना है, कब use नहीं करना. So it means the extraordinary powers are utilized only in the extraordinary circumstances. These things cannot be utilized into the regular cases. So today we will understand that what is the Article 142 of the Constitution of India, in which cases the Supreme Court is using the Article 142. Sometimes it is called as the judicial activism, whereas the central government sometimes says that this is the judicial overreach. That why you are interfering into our work.
वेयर द सुप्रीम कोर्ट सेज कि हमें तो करना पड़ेगा, आप कर नहीं रहे तो क्या कर सकते हैं, है ना? When the people are tired of the legislature and executive, then we will approach to the court. The court which balances everything, है ना? The courts of court, Supreme Court. So at that time, let's understand about the Article 142 of the Supreme Court. Firstly, we need a diligent understanding that what this all about is. So under Article 142 of the COI confers wide-ranging power to the highest court of land, that is the Supreme Court, to pass the orders as well as the decrees necessary to ensure the complete justice in any matter pending before it. मतलब कि सुप्रीम कोर्ट को अधिकार है आर्टिकल 142 में अपनी एक्सटेंसिव पावर्स यूज करने का, उनके आगे कोई भी मैटर लाया गया है उसमें डिसीजन सुनाने का. When the Supreme Court is using its power under 142, it is in order to ensure that there should be complete justice. तो उस समय पे जब सुप्रीम कोर्ट 142 यूज कर रहा है तो उस टाइम पे आप कुछ इंटरफेरेंस नहीं कर सकते कोर्ट के साथ कि इसको रिव्यू पिटीशन देखिए, आप इसका इसमें जजमेंट चेंज कीजिए, इसमें बदलाव कीजिए, इसमें तो और बहुत सारी अमेंडमेंट्स चाहिए. नहीं, टाइम पास नहीं है 142 कि वो ऐसे ही यूज हो जाएगा. यू मे रीड अबाउट दिस. Article 142 provide discretionary power. Discretionary means freedom of mind to decide. Discretion. The discretionary term is coming from the term discretion. Discretion का मतलब है मैं decide करूंगा what is right and what is wrong. So here the Supreme Court will decide what is right and wrong. This is the discretionary power. 136 में भी जा सकते हैं हम, वो मैं आपको अलग लेक्चर में पढ़ाऊंगा. 136 is appeal by special leave, but अभी उसको हम सेपरेट रखेंगे. As such states that the Supreme Court in the exercise of jurisdiction may pass such decree or make order as is necessary for doing complete justice in any case or matter pending before it. जैसे अब you may see there was in 2023 there was a very heart-wrenching video from Manipur, a woman being paraded naked. So at that time the Honorable CJI Saab D.Y. Chandrachud Saab, he passed the order that it is the time that we need to interfere with this. So at that time अब सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है ना, यहाँ पे बीजेपी कांग्रेस नहीं है, यहाँ पे पॉलिटिक्स नहीं है, ये कोर्ट का मामला है ना. तो गवर्नमेंट को लगता है कि भाई ये तो हमारे डोमेन में आ रहे, भैया आप काम नहीं कर रहे तभी तो कोर्ट आ रहा है. अब अगर आप देखेंगे आरजी कर हॉस्पिटल केस कोलकाता, हाई कोर्ट ने बोला, हाई कोर्ट हैज गिवन द जजमेंट दैट the court said that we are going to give this case to the CBI. कोर्ट ने बोला है, हाई कोर्ट ने बोला, फिर सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लिया. सो मोटो, व्हाट इज सो मोटो? सेल्फ रजिस्ट्रेशन. उन्होंने खुद उसके ऊपर टिप्पणी करी. सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्या कर रही है आपकी सीबीआई और आपकी पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट क्या कर रही है. तो ये मतलब जब लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव काम ढंग से नहीं कर रहा तो कोर्ट को आना पड़ता है. सिमिलर इज द केस ओवर हियर. ताजमहल की क्लीनलीनेस से रिलेटेड यूनियन कार्बाइड केस. यूनियन कार्बाइड केस आपका क्या था? ये आपका भोपाल गैस ट्रेजेडी के ऊपर है सर. तो उसके ऊपर भी किसको आना पड़ा? हमारे सुप्रीम कोर्ट को आना पड़ा. तो these are the cases in which the Supreme Court interferes with the, not interferes, they do the complete justice by using the Article 142. 142 अभी चंडीगढ़ में मेयर इलेक्शंस में पोलिंग में इशू हुआ था, है ना. तो उसके अंदर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के में मैटर लगा तो उन्होंने कहा कि दिस इज द मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. दिस वाज सेड बाय द ऑनरेबल सीजीआई साहब. उन्होंने कहा कि द मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. आपने वीडियो देखा होगा इसमें जरूर कि कैसे उसमें धांधली हो रही थी. तो द इलेक्शन वाज मार्ड बाय इरेगुलरिटी ड्यू टू द इलीगल कंडक्ट ऑफ द प्रिसाइडिंग ऑफिसर. जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर हैं उन्होंने ही धांधलीबाजी कर दी. तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में लिटिगेशन लगा तो उन्होंने जजमेंट दे दिया इसके ऊपर. 142 को यूज किया कि भाई हम इसको नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर रहे हैं, ऐसा इलेक्शन, दिस इज कंप्लीटली द मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. ये 142 का पावर है. ऑलराइट, इसके अलावा हम थोड़ा आगे देखते हैं. यस, द डिसोल्यूशन ऑफ द मैरिज, डाइवोर्स. हम जानते हैं कि डाइवोर्स के केसेस फैमिली हाउस कोर्ट से शुरू होते हैं हमारे भारत में, बट दे गो टू द सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो. So at that time, recently, I am giving up this a very, very important case for all of you. Article 142 of the India gives the power to the Supreme Court to dissolve marriage. 142, under Article 142, the Supreme Court is also having the power to dissolve the marriage. जिस marriage में कुछ बचा ही नहीं है ना, it is there is an irretrievable. What is that? Not able, वो दोबारा शुरू हो ही नहीं सकता रिश्ता. The Supreme Court observed why to get involved into such kind of panic state
by both of the spouses. There is no need for that. So breakdown of the marriage, the Supreme Court can exercise by the balancing the conflicting claim of the parties, exercising discretion, dissolving the marriage on the ground of irretrievable breakdown of marriage. The Supreme Court has ruled that it can exercise discretion under the Article 142. The Supreme Court power under one is the right of divorce. Read कीजिए इस लाइन को. I request to please read again. The Supreme Court power under Article 142 is not a right of divorce, but rather a matter of discretion. ये कोई राइट ऑफ डाइवोर्स नहीं है. सुप्रीम कोर्ट ये नहीं कह रहा कि मुझे अधिकार है तुम्हें डिवोर्स दिलाने का, या फिर आई एम सेइंग कि आई विल इंटरफियर इनटू द डाइवोर्स. नहीं, बट वी हैव सीन, या पूरा केस पढ़िए, इतना लंबा मैरिज चल रहा है, इतना दैट देयर आर स्पाउसेस they are into institution of marriage from past 20 years, 30 years, and they have not lived together for 30 days. So this is a complete breakdown of the marriage. क्या marriage है ये? So at that time, why to harass the other individual? ऐसा क्यों करना है? So at that time, the Supreme Court intervened into this. Similarly, if we see the other case, Ram Janmabhoomi, Ayodhya Babri Masjid case. Firstly, I want to tell to all of you that according to the court के according to the Supreme Court, ये एक religious dispute नहीं है. बाबरी विध्वंस, या फिर आप कह सकते हैं जो अयोध्या बाबरी मस्जिद, रामलला जन्मभूमि, ये एक लैंड का डिस्प्यूट है. सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग एक लैंड डिस्प्यूट है. बट उसमें जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो जमीन है वो हम निर्मोही अखाड़ा और दिगंबर अखाड़ा इन सब पार्टीज को दे रहे हैं, हिंदू पार्टी को, एंड दे आर अलाउड टू कंस्ट्रक्ट द राम मंदिर. But at that time, they have to see we are a secular state. So the Supreme Court has to see the feelings and sentiments of the other community also. So at that time, they granted 5 acres of land to the Muslim party in Ayodhya outside the disputed area. 5 एकड़ का लैंड सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मुस्लिम पार्टी को भी दिया जाएगा. ओके, अभी मॉस्क बन रहा है. द सुप्रीम कोर्ट इन्वोक्ड, ध्यान से पढ़ लीजिए, सुप्रीम कोर्ट एट दैट टाइम यूज द आर्टिकल 142, क्योंकि फिर उसके बाद दोबारा कोई और पक्ष आ जाए, नहीं, वी विल नॉट अलाउ देम टू गिव द लैंड फॉर द मॉस्क. ऐसे तो दिस विल डिसॉल्व द सेक्युलर क्रेडेंशियल्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया एज वेल एज द सेक्युलर ideals that are enshrined into our constitution. So that's why the Supreme Court have provided the 5 acres. So this was a great gesture by the Honorable Supreme Court during that time. So under Article 142. So this is how we may see that how the Supreme Court is using the Article 142. Previously, if you remember, about few years back in 2017 also, the highway leaker ban, that was also a judgment by the Supreme Court. But ऐसा भी कई बार कहा जाता है कि when the जो जिन्होंने इस टॉपिक को पहले पढ़ा हुआ है और अच्छे समझते हैं, आई वॉन्ट योर व्यूज इन द कमेंट बॉक्स. आपके डिसेंट व्यूज मुझे चाहिए, लेजिटिमेट व्यूज, पढ़े लिखे स्टूडेंट्स जो आप अच्छे हैं, कि आपका क्या व्यू पॉइंट है. 142 जो सुप्रीम कोर्ट यूज कर रहा है, ये ज्यादा यूज कर रहा है या फिर इसे कम यूज करना चाहिए? आपको क्या लगता है कि ये इंटरफेरेंस है जुडिशरी का लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के साथ, या फिर बिल्कुल सही है जो जुडिशरी यूज कर रही है आर्टिकल 142 को? व्हाट इज योर व्यू पॉइंट? आई एम नॉट गिविंग माय व्यू पॉइंट. आई एम थ्रोइंग द बॉल इनसाइड योर कोर्ट. You decide, because the democracy works on the concept of DPS, doctrine of popular sovereignty. The doctrine of popular sovereignty says that the people are supreme in the democracy. So you are supreme. So I throw the ball into your court. You decide whether the invoking of the Article 142 is in accordance with you, is justiciable or non-justiciable. What is your viewpoint on that? I am very much thankful to all of you. God bless you.